Angus i Caer, legenda o śnie i poszukiwaniu miłości. W pradawnych czasach, kiedy ziemię zamieszkiwali zarówno ludzie, jak i istoty z magicznego świata, żył Angus, bóg miłości, snów i poezji. Był młody, przystojny i pełen uroku. Mieszkał w pałacu położonym w samym środku malowniczej, zielonej krainy otoczonej kwiecistymi łąkami oraz lasami, gdzie rozbrzmiewał śpiew ptaków. Choć życie Angusa wydawało się doskonałe, w jego sercu była pustka. Wiedział, że brakuje mu czegoś, choć nie potrafił tego nazwać. Wszystko zmieniło się pewnej nocy podczas święta Samhain, gdy zasnął i miał niezwykły sen. W śnie ujrzał dziewczynę, jakiej nigdy wcześniej nie widział. Jej uroda zapierała dech w piersiach. Miała włosy czarne jak noc, które opadały miękkimi falami na ramiona. Jej oczy były głębokie i pełne tajemnicy, błyszczące jak gwiazdy. Ubrana w delikatną, srebrzystą szatę, wydawała się nierealna, jakby była częścią samego światła księżyca. W rękach trzymała harfę, a jej muzyka była tak piękna, że Angus poczuł, jak łzy spływają mu po policzkach. Kiedy się obudził, dziewczyna wciąż była w jego myślach. Jej obraz i melodia harfy nie dawały mu spokoju. Próbował skupić się na codziennych sprawach, ale jego serce i umysł były gdzie indziej. Z dnia na dzień stawał się coraz bardziej zamyślony i przygnębiony. Rodzice Angusa, widząc jak ich syn słabnie, byli głęboko zaniepokojeni. Przestał jeść, sypiał tylko przelotnie, a jego radosny uśmiech zniknął. W końcu ojciec, który był wielkim władcą, wezwał do siebie mądrego króla znającego tajemnice świata. Król, wysłuchawszy opowieści Angusa o dziewczynie ze snu, postanowił mu pomóc. Po długich poszukiwaniach odkrył, że dziewczyna naprawdę istnieje. Miała na imię Caer i była córką potężnego władcy z magicznej krainy. Była znana z niezwykłej urody, ale także z tajemniczej natury. Każdego roku, podczas jesiennego święta, zamieniała się w łabędzia i spędzała zimę na jeziorze wśród innych ptaków. Kiedy Angus dowiedział się o Caer, natychmiast wyruszył w drogę, by prosić jej ojca o zgodę na ślub. Po długiej podróży dotarł do pałacu, gdzie został przyjęty z szacunkiem. Ojciec Caer jednak odpowiedział: „Moja córka jest wolnym duchem i sama decyduje o swoim losie. Jeśli chcesz zdobyć jej serce, musisz przekonać ją sam. Znajdziesz ją nad jeziorem podczas święta, gdy przemieni się w łabędzia”. W dniu święta Angus wyruszył nad jezioro. Krajobraz, który zobaczył, był zachwycający. Tafla wody lśniła jak lustro, odbijając światło księżyca. Mgła unosiła się nad brzegiem, tworząc atmosferę tajemnicy. Pośród tej ciszy usłyszał śpiew ptaków, delikatny i czysty, który zdawał się przywoływać jego serce. Na jeziorze ujrzał stado łabędzi. Były piękne, ale jeden z nich przyciągnął jego wzrok. Był większy od pozostałych. Jego pióra lśniły śnieżną bielą, a szyję zdobiła złota obręcz. Angus wiedział, że to Caer. Stanął na brzegu i przemówił do niej: „Przybyłem, bo w moim śnie zobaczyłem ciebie. Twoja muzyka poruszyła moje serce, a twoje piękno nie daje mi spokoju. Proszę, zostań moją żoną”. Caer podpłynęła bliżej i odpowiedziała: „Jeśli pragniesz być ze mną, musisz podzielić mój los. Każdego roku zamieniam się w łabędzia i spędzam zimę na jeziorze. Jeśli naprawdę mnie kochasz, musisz stać się jednym z nas”. Angus, nie wahając się ani chwili, użył swojej boskiej mocy, by przemienić się w łabędzia. Jego ciało pokryło się białym puchem, a skrzydła uniosły go w powietrze. Razem z Caer wznieśli się nad jezioro, krążąc w powietrzu. Ich pieśń, delikatna i pełna miłości, była tak piękna, że każdy, kto ją usłyszał, zapadał w głęboki, spokojny sen. Pieśń ta niosła ukojenie i przynosiła sny pełne nadziei i radości. Od tamtej chwili Angus i Caer byli nierozłączni, czerpiąc radość z każdej wspólnej chwili. Wrócili do pałacu Angusa, gdzie otoczeni przyjaciółmi i bliskimi żyli szczęśliwie, w harmonii i dostatku. Ich miłość stała się symbolem, że prawdziwe uczucie potrafi pokonać wszelkie granice, nawet te, które dzielą różne światy, inspirując innych do poszukiwania tego, co naprawdę ważne. Zachęcam Was, byście podzielili się swoimi przemyśleniami na temat tej historii w komentarzach. Chciałbym zobaczyć, co w tej opowieści wzbudziło w Was najwięcej emocji.